Sal 2023 toh khotom hoi jabole ase. Etu sal manu bishi toh tai khan laga dream bi achieve kuri kena thakibo, aro kunuba toh eku kuribole napari kena bi sal khotom hua bi dikhi pabo. Etu nishina Nagaland te etu sal bishi sector te bhal kam kuria aro development ania bi dikhi paishe, hoile bi kunuba sector te eku kuribole naparia bi dikhi paishe. Sob manu state sorkar opor depend kuri kena thake. Etu nimite aji Hornbill TV pra 2023 sal te sorkar pra state te bhal governance dishe na nai, public khan laga opinion loishe, IP tu laga ground report sabo. Hornbill TV etia yate Church Road Dimapur te ahi kena ase, aro etu sal 2023 la sal toh government te hoile bi bishi notun changes ahia dikhi paishe. Aro first and foremost change toh etu sal laga starting pra hi state election thaki kena etu elections te khotom hoi kena notun government hua 14th Nagaland Legislative Assembly form hua laga bi dikhi paishe. Tare political leaders khan hoile bi election time te hoile bi promises khan bi bana bi bishi thakishe. Etu eklai nohoi hoile bi etia government form hoi kena thaka party duita hoile bi tahan nijor laga agendas khan hoile bi thakia laga bi public laga age te present kurishe. To etia Hornbill TV ahi kene yate khara kuri kene thaka to public laga views, etu state government etia etu sal khotom hoi jabole ase 2023. Etu sal to government laga kam to kinika lagishe. Etu eklai nohoi hoile bi tahan la expectations hisab te kam kurishe na nai. Aru ahia sal te government to ki ki te areas khan te focus kuribole lagi ase, etu khan bi sabo. 2023 laga sal to khotom hoi jabole ase. To apni government laga kam to kinika rate kuribo etu sal 2023 karne? Okay, anyway, thank you so much for the time. Iman experience tu nai de, hoile bi as a citizen of this Dimapur na, kineka kobo, development to kobo hole to tahan bi kuri nai, etu to kobo napare de, etu to kuri to kuri ase de. But the situation in Nagaland, especially in Dimapur, in Nagaland na, I'm not satisfied with the present government because, you know, there were so many lackings na, mean especially etu rasta karne na, the main priority tu etu ase de. Especially na, ki ki hole bi any development, ki ki hole bi eneka ahibo hole tu na, first, the first priority has the government have to focus on a road, especially na, eneka ase. Sabi eneka ase, even in a Dimapur, you see, as a city, city nishina hoise de, etia tu de. So all the, you know, all the Nagas peoples or now Naga peoples, they come here in a Dimapur and, you know, they do all the business or whatever na. Hoile bi rasta karne ekdam didar pa ase de. So I am also one of the citizen in this Dimapur. I have, you know, I have faced so many difficulties, okay? Especially mota khan hole to, etu tu kotha ase hoile bi, you know, eneka critical, eneka condition time te bimari manu khan kotha kotha na, ene karne aro etu ama khan eneka bacha bukhi etu pabole time hoise, ene karne they are finding a very hard time, you know, especially in a Dimapur, even area ase na, etu karne especially dusra khan la development to kinika kinika ja ase na, etu hole to moi etu to I don't have any words to say na, but the present government khan to na, especially etu to rasta karne to tahan to iman to focus to nai de. So I'm not satisfied with that. To Hornbill TV etia yate ahi kena manu khan laga views hudi thaka, government laga kam etu sal 2023 laga sal to kineka lage, aro changes to kineka lage, etu khan bi hudi kena public khan laga betterment karne bi ekta ena hudi bole koshish kura hoile bi, so far manu iman tak ke approach kura to manu bishi bi kotha kurile mon nathaki kena decline kura laga bi dikhi pa ase. Aro ajikali yate public khan la hoile bi development la kotha to bishi koi na, improvement la kotha to bishi koi hoile bi views khan bi share bishi kurile mon nathaki ja la bi media camera la age te especially difficulty thaki ja laga bi dikhi pai. But we will still try to speak to some of them and get to know their views on the performance of the government for this year 2023. Apni khan itu 2023 laga sal te government laga performance to kine ase ena bhabi, tahan kam kura to apni satisfied ase na nai ase public? Acha, acha. For me, I have no, like, no problem with anything, but the thing is the traffic. The traffic is too tight, and like, at least they should make something like, as you get, like, you know, parking lots. Yeah, there should be parking lots because moreover people are, mane, people are growing, and moreover there is no traffic. Mane, there is traffic, but obviously you can see that people cannot move around so easily properly. So that's the thing only for me. That's the only thing. That's the only thing you see the government is lacking right now. Traffic, only traffic. Because parking lots and all, there should be more parking lots, there should be more space, there should be, what do you call that? Organized. They should be well organized. That's the thing. Thank you. What would you say about the new, since we have a new government now and we have two women in the Legislative Assembly, what would you say about that? It's nice, it's good, because obviously we should have even, I mean, ladies, and moreover, they're very new, and let's see what will come in the future, what's next in the future, we'll see that. That's the thing. Ekbar Nagaland la development upor kotha kobo paribo? Okay, okay, all right. Hello, excuse me, ekbar apni logote Nagaland la development upor kotha kobo paribo? Okay, okay. Okay, okay. Kotha kobo paribo Nagaland la development upor? Okay. Right now government karne to mohan iman bi ite to, Kam do kineka, do you think they need improvement in certain areas, state government? Right now, I don't have any comments for them. Ene etia kobole to moi ekini exactly kobole nai etia. So next year, what are the kind of developments you wish to see in Nagaland? The first of all, infrastructure, then the roads, all those things much better na. Etu hoi jale to kafi ase mohan karne. First time, first thing first, and then later ki hobo to. Okay, thank you for the time. Thank you. Itya to kole man takhan bhale chole ase, na? Yes, yes. To tahan kunba areas te aru bi next year focus kuri lagya la ki ki ho na, development wise? Development wise to itya Niuland district to bhal rasta chole ase, aru itya kuntu jaga te rasta bhal bhal banai na thake ase, etu banai na complete kuribole kosis kuri ase. Apart from road, any other developments the state is in need of? Apart from road, tahan itya especially the farming na, farming side te bishi tahan kiba kuri ase, focus kuri ase itya. Thank you for speaking to us, sir. Thank you. To etu thakishe Hornbill TV pra yate ahi kena manu khan la views, state laga, state government laga kam upor, in general development tu kineka ja ase, etu la views khan bi hudi kena jaishe. Manu to kunba to views bi share kurishe, aru in fact rasta laga construction upor stress kura, etu eklai nohoile bi traffic jam laga issue to Dimapur aru Kohima te to notun nohoi, bishi dikhi kena ahi ase. In fact, aru itya la festive season te bi bishi hua dikhi pa ase. To manu ekjon pra itu laga upor bi stress kuria dikhi paishe, aru biswas ase itu laga areas te bi eneka government bi sai kena improvement bi anibo koina. Itya karne iman hobo. Hornbill TV apni khan logote eneka related news khan hoile bi ani thakibo. Moi reporter K Christine Yoke with camera person Joy Watch for Hornbill TV, Dimapur.